Lahorijan along hom 50 heroin drugs raikom saikhi atum kenep long. Nini asopo Tepo pu audio kangpu lapen Dunji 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 pu alun kanarjan mohor kenepji aphan Arnam ahirjume kehang. Students Prayer Movement pen ingdeng throk Students Prayer Meet kepaman. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta angton pen arju paniktha. Lokhi Puja ningve lethot tame raikom saikhi atum keton kelang kepangchingbom ahut Phre niphai 28 arni kangsam porphai 6 apor malom National Highway 36 Dillai Police Station angkang keparlo Lahorijan Patrol Post naka checking along kaike ason keton kelang kakurukdun ahut ihum Mahindra 300 car akelok AS 26 E 2081 along kakurukdun ahut dashboard AC adim along pen sabun ahom pen kethap ponjoi hom 50 aheroin drugs kenep ponlong. Labangso along kacherapdun keponvek abangphu Mohammad Anas arta ningkan 24, Thoubal District, Imphal asor pusi pangthek ponsi nep ingnang ponlo. Lapen Dillai PS along lamhoi pabon ponlo. Lapen keneplong ahormu kedo-an ta Bokajan SDO Civil aphansi hodai ponlo. Police saikhi atum pen nangkepachinidun ateng ke Manipur pen Guwahati ansi keponji aphansi kachesik pon pusi pachini. Lapen keneplong a drugs pangrumpet pen lin 667 tokbor 28 lapen somindar ahithi along ador kuti 6 anbak doji puta nangthandun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kengkam Kimi mate KK Production Kheroni ahin pen chepatirpi ponsi pini Kheroni Rongkangtui abarim Riso Baha achatai along Kengkam Kimi Production ahin pen kasonse pon Nini Asopo Tepo pu audio ingpu pon. Labangso audio along producer Bapuram Bey, lyrics lapen tunes Chandra Singh Dera, kelun abangpi Monisha Beypi pensi rat aphan parju ponpo. Doctor Mindar Teron kangpu pon bangso audio kangpu pon ahut Dunji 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 pu alun kan mate album amohor kenepji aphan pura Ranam atirsem kehang asai dengpon. Kheroni Rongkangtui arong asar Ramsing Phangcho ahin pen tirsem hang kehang pon alam kan arjan along Bidya Sing Teron mate Chakara lapen Kanya Inglengpi atum pensi cheparjan ponpo. Nelitum Kengkam Kimi Production pu YouTube channel do. Lasi bangso along kedo-an Karbi arat atum ta kelang pen kachetodunji aphansi kachiningri padopon. Kimi Production labangke 2004 aningkan pensi labangso production abang mahang pathek ponlo. Pen labangso pathek pondet pen abangke lam lun tomo pusitame birti ponlo, labangke lam arjan abangke kechengsi Donbarim isi lo, lapen ke Hemipo Kalini, lapen ke Sintu, labang lam arjan lo, lapen Lunathui, Lunathui abangke do-olo, non ining vangpetpedetlo, lapen ke la lam arjan album lason sitame selam pon do-olo. Lasi 2004 pen labangso sapo adak dokoklo nelitum labangso Kengkam Kimi Production mate KK Production pen abangke adak dokok asonlo. Lasi pining 2004 pen puthot nelitum committee kadokave chingvai pame pensi puthot nelitum mang ponthulo lam. Nelitum Kengkam Kimi Film Production pu a channel do, la YouTube channel along do, lasi labangso alongsi nelitum la hak kecheng pen nonpu an la audio cassette punon, lapen album punon daksi longthaipo, lasi labangso YouTube channel along kadokave Karbi jutang jubat lammet lamchong chinghon, lun timo chinghon, akorte ingjir atum Karbi arat atum ha ani chuniri ba, nanglitum, nelitum YouTube channel Kengkam Kimi Film Production pu YouTube channel along nangtum nanglangpipo, nang share pipo, lapen comment nangpipo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Patumi Phre niphai 28 arni lakha 21 Borjan constituency angkang kedo Langtibuk ahavar Langtibuk Garo Baptist Church along SPM pen chepatirpisi ingdeng throk lo kecharli osomar aphan choche junje pen kardom ajaimek kedengpon. Adap ajaimek adap porphai 8 pen pangchengsi anerlo porphai 12 an kachetongdun lo kecharli a-osomar atum aphan Arnam along ahirjume hangpilo. Lapen puthot porphai 1 pen porphai 3 an karcho amei kepamanpon along mei kachepahemphupon SPM adun meiphu Oliver Basumatary lapen Arnam alam kethanpon Daniel Rongpi. Bangso ajaimek along kachetongdun SPM ameiphu Watson Singnar, chunbang David Ingti, SPM abidisar Pastor Bijoy Teron, Pastor Mondor Rongphar, SPM founder Rojoni Terangpi, Dillai Hidipi Area SPM founder ameiphu Ajit Teron, pastors lapen penang an kethe keding atum chetongdun. SPM Recording Secretary Pastor Ashok Suba pen nangkapachinidun ke kadokave 43 churches aphan kachopha along kachetongpon 29 ansi chetongponlo. Lapen lo kecharli a-osomar atum aphan Arnam along ahirjume hangpi pen kosonsi aphrang anat kengkam kachejorjima pusi program enponlo. Lapen kepachiniponthu non nangkeleji November lapen December achiklo angbong SPM pen Second Inter Church Gospel Singing and Dancing Competition biponji. Kepadusi registration kejokji arni lake November 16, audition round lake November 18, kebiponji adim lake Bidingson Marak Community Hall, 10 Miles alongsi biponji. Isor, poila chinta Isor naam di jemsi aru kardom logote aji moikhan yate SPM team khan moikhan yate jama kena aji program kuri ase SPM moikhan itu SPM All Student Prayer Movement moikhan la itu bacha khan ke kineka kurina agpana loi jabo, tahan la future karne moikhan prarthana kurina tahan ke loi ja itu aji bi itu moikhan interdenomination yate moikhan Nepali, Karbi, Kachari khan, Garo khan, Adivasi khan ena mili kena moikhan kiman ta yate moikhan Laurijan itu te Dillai area te kiman jone sob jon mandali khan mili kena moikhan yate eneka aji bi program tu loi kena jai ase. Itu moikhan shuru kura tu 2017 pra shuru kurise, hoile bi 2017, 18, 19 thakina moikhan alop COVID pra moikhan ke dikdari dina COVID pra hua pra moikhan lobole napari thaka aru aji 2023 pra loi kena aji itu aru bi moikhan aru bi nishina aru aji moikhan itu program tu loi kena jai ase. Aji moikhan sob jon aru aji yate aina ase. Moikhan pra mata tu 43 churches ke moikhan invite kurise, hoile bi 29 churches eneka moikhan logote aise. Aji ahi kena moikhan yate sob jon mili na iman khushi pra program tu loi na jai ase. Logote yate moikhan la Chokihola laga prayer team khan, Balipathar la prayer team khan bi tahan aru eneka aina moikhan la speaker khan, tai khan aina moikhan bhal pra aji la program tu loi kena jai ase. Aru itue nohoi kena aru moikhan la program itue nohoi kena aru aha din te moikhan la program ase ki aru singing aru dancing competition bi ase. Dillai pra loi kena jai na Laurijan ephale area khan sob Dillai area Laurijan iman te moikhan itu singing and aru dancing competition ase, sob ke moi itu janai di ase. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency kaparlo Langmirchi Teron arong lapen Masereng Timung arong rongni chingrumpet pen hen-up ahi kebipon. Jasemet pen bangso hen-up ahi kebipon lake Karbi Jutang Humri Asong atum pensi patirpiponlo. Lasonsi labangso hen-up ahi kebipon along aluhi aman peng pen KJHA amaiphu Habe Teron, kongchunbang Moniram Teron, Lumarchi arong asarthe, Masereng arong asarthe, Habe Pinpo, klengdun klengsarpo atum chetongdun rinti. Lasonsi bangso hen-up ahi kebipon nangkok lake hako pen phusar phisar ahut angthun pavirve nang pu mathasi biponlo. Lason thakthaksi non ove kimi atum katini rangrang ason nangmansi puthot kepaklangpon thulo puta than pachinipon. Labangso hen-up ahi ke-en mate dojok hanjok kachuri pu lake nelitum ha ako pen riso ejang atum pensi bang nangpinchonglinlo, lasi halabangso aporom puthi pensi nelitum pini anta klemponbomlo. Labangso aporom puthi abangke nelitum ta choklim pupelang. Lapen nelitum thek-o pu nelitum ta chipupe. Puvoiphit sitame kethek abangphu mate kachini abangphu aphan nelitum humri pensi labangso hen-o ahi kecho-en mate lojok hanjok kachuri aporom konatsi kelongji ma, komatsi itum aphan nangthan thekji ma pusi nelitum Karbi Jutang Humri Asong ahin pen nelitum la Rongni arat a-members pen danglok anta nelitum committee arat labangso aporom puthi humri pensi nelitum non la Rongni arat nelitum labangso hen-o ahi kecho mate hen-o ahi ke-en pu la lojok hanjok kachuri abang deng abang nelitum Rongni pen nelitum keklem. Lasonsi Karbi Jutang Humri Asong amaiphu pen kaningjepon ateng pulote non kevangji aningkan sitame kejutsi angdeng mate kechok angdeng sitame biponthuji lapen lason ahut ke kethe keding atum sitame nangcherapdun pen hirjume nanghangpidun nangji puta kachiningri padopon. Masreng Timung Rong. Rongni asarthe arat pen chingrum pensi nelitum chingki chingvailo. Nelitum chingki chingvai pidopon ke ilitum Karbi atum ta akehut jir dam pen, jir kachekak aron ajir along kopi koson ma keklem nelitum kachechini thai dolo. Lasi pini nelitum kethur diti nelitum ta ako aron ason klem charli konang konatsi laso jutang, laso jubat ilitum chelong damji ma pusi puthot nelitum la Rongni asar aphan nelitum budi suri charli pen puthot patir pipon nelitum Karbi Jutang Humri Asong ahin pensi nelitum la Rongni arat pen chor kenaisi chepangrumsi nelitum don thomkep ra sirkep arat ning isivet dosi nelitum labangso lojok hanjok kiri pu sar palamthe pate han-o ahi ke-en pu laso angdeng puthot nelitum ta klem nang pusi nelitum keklem kabor-i. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.